lagi. Laju, laju. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.